Komið sælir og blessaðir, kæru fiskar. Þá koma lestrinum ykkar. Spilin eru komin borðið. Og þetta er bara svona fyrir orku næstu daga. Við skulum leyfa reykjelsin að vera með. Það hefur verið að benda ykkur á, kæru fiskar, að þið hafi kannski verið, eða fundist ykkur vera orkulausir eða hafa mist styrkin ykkar að undanförnu. Þið þurfið að sýna styrk og halda orkunni ykkar hárri. Ef það einhver erfiðleikar eða eitthvað slíkt sem þið eru að gangi í gegnum núna, þá þurfum við að endurskoða hvar þið getið leita stuðnings. Stuðning getið þið fengið kannski frá nánustu fjölskyldu eða vinum. Misjafnt bara í hverju tilviki fyrir sig. Og þið getið lært mikið fólkið ykkar með því að sjá og finna hverju styðji ykkur í gegnum erfiðleika. Það kominn tími fyrir ykkur til að standa með sjálfum ykkur og láta ekki valta yfir ykkur lengur varðandi ykkur ákveðin mál. Þið þurfið að endurheimta styrkin ykkar eins og hérna stendur. Og hægt að fórna ykkur, að fórna tilfinningalegri líðan ykkar fyrir aðra. Það getur verið að þið þurfa að biðja hjálp. Þið eru kannski ekki rosalega duglegir með það. Þannig að það er kannski smá lærdómur fyrir ykkur að muna það að fólki kringum ykkur lesa ekki hugsanir og þið þurfið að láta vita ef ykkur líður illa eða ef þið viljið aðstoð. Þetta ferli sem fer af stað núna næstu daga mun bara hafa í för með sér jákvæða góða hluti þar sem að þið munuð standa uppi sterkir og flottir með allar tilfinningarnar ykkar í jafnvægi og 2 spil hérna sem að tala sjálfstraust og það að treysta á ykkur sjálfa. Þannig að eitthvað hafið þið verið að gangi í gegnum sem að hefur dregið úr ykkur kjark eða styrk eða haft áhrif á sjálfsmyndina ykkar. Kæru fiskar, það bara mun allt breytast á næstunni, svo lengi sem að þið hafið þetta í huga. Og þetta með aðstofuna. Þið skulu samt ekki vera hræddir við að vera þið sjálfir og vinna einir ef þið þurfið. Fly solo eins og stendur hérna. Það er að segja að treysta á getu ykkar í ýmsum málum. Og ef ykkur finnst aðri vera að draga ykkur niður eða skortur sé á samvinnu, þá er bara að prófa að gera hlutina sjálfir. Hún stendur hérna alveg teinrétt þessi glæsilega meyja með meyjamerki hérna á handleggnum. Meyjurnar eru ákaflega sterkar. Svona gyðjuorka sem að fylgir þeim með þess að fallegu kórónu hérna. Firildin tákna umbreytingu til hins betra. Þannig að það er
verður breyting á ykkar málum og þið eru að stíga inn í nýja tíma þar sem að þið fáið að skína betur en áður. Síðasta spilið ykkar hérna. Já, akkurat, kæru fiskar, biðið það sem að ykkur vantar eða það sem að þið viljið. Látið alheiminn og annað fólk vita hvað það sem þið þarfnist. Skemmtilegt, staðfesting á því sem að komi hérna í byrjun. Þannig að það er þetta að muna að fólk lesi ekki hugsanir. Og það að þiggja hjálp frá öðrum getur líka verið gott fyrir þá sem að veita hjálpina. Ok, þetta var bara svona stutt og laggott, kæru fiskar. Og ég vona að þið hafi fundið sannleikskorn í þessum lestri eða hafi allavega haft gaman á honum. Ég óska ykkur allsins besta. Ljós og kærleikur.